Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa video-na. Da·alde an·ching photo passport-ko maikai ta·rake minute-sa ba minute 2-ni gisepon photo paper-ona ra·eming print ka·na gita man·gen, uni gimin an·ching skie ra·skagen. Na·song video-ko niengon skip ka·gija nibo, jedakode na·song name rongtalbate ma·sina man·a gita. Da·alde anga video-ko na·songna start ka·e mesokataigenok. Skanggipa na·song file-ona re·angbo, uni ja·mande open dakbo. Uni ja·mande photo-ko badiako photo passport tarina nake uko select ka·e ra·bo. Uni ja·mande iako na·song crop ka·e ra·bo. Crop ia width-o baita centimeter ba baita inch ra·na sika na·songni kusi iako ra·bo. Select ka·e dakgimin height-oba na·song badia baitan ra·na sika uko ra·bo. Dakgimin resolution-de 300 on·bo. Dakgimin ino megapixel-de pixel inch-ko on·bo. Uni ja·mande na·song iako crop-ko ra·emna select ka·atbo na·song picture-ko. Badia photo-ko ra·a, dake. Uni ja·mande iako enter dake dakatbo. Uni ja·mande na·song skanggipa ia image-ona re·angbo. Image-ona re·angbo canvas size-ona click ka·bo. Uni ja·mande ino width-o 0.1 on·bo. 0.1 inch. Aro ianoba 0.1 inch on·bo. Uni ja·mande OK dakatbo iako. Uni ja·mande na·song skanggipa ia edit-ona re·angbo. Edit-ona re·angmine define pattern dakgipako nikenga, iko click ka·atbo. Da·ode control plus N dakbo. Control plus N dakode na·songna paper select ka·na gita mesokgen. Badigipa paper-ko select ka·na sika, iako select ka·e ra·bo. Da·ode anga A4-ko select ka·e mesokatenga na·songna. A4-ko select ka·emna iko OK dakatbo. Iko OK dakatani ja·mande na·song edit-ona re·angtaipilbo. Edit-ona re·angpilemingni fill ina dakgipa nikenga, fill-ko click ka·bo. Uni ja·mande iano use dakgipade pattern-ko click ka·e ra·bo. Uni ja·mande custom pattern dakgipako nikenga, uni ja·mande na·song badiako photo-ko print ka·na sika, tarina sika, uko select ka·e ra·bo. Da·o anga last-gipa select ka·enga, iko OK ka dakatbo. Da·ode na·song iako nikenga. Mai dake changsa click ka·rin photo-ko ta·rakpretange photo paper-ona ra·bana gita man·a. Uan dake na·songba iako niemingna tarina gita man·gen. Saobarangde cha·engen, indiba saobarangde changkugijagipaba dongenaba donga, indiba changgiparangnade ong·ja, changkugijagiparangnasa anga skiatenga. Na·song angni video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe aro subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.